килгәндә һәр сүплек алар, менә шулайгәләрдә йына ботакка куйганмын. Хәйбулла районында һыу мәсьәләһе киҫкен тора. Кешеләрҙең баҡса үҫтереү түгел, хатта сәй ҡайнатып эсергә лә һыуы юҡ. Шулай булды инде. Шу ҡасан бала шул йына балабыҙ да. Йына да сәй эсергә лә булмай әле. Бетеп киткән запаслар булмай торған оҙағыраҡ. Юк, менә ошолай тора шайтып. Һыу юҡ, йәй буйы, ҡыш буйы һыу булмай. Урындағы ауыл биләмәһе етәкселеге иһә ғаиләләрҙә һыу өсөн аҡса түләмәүҙә ғәйепләй. Ә кешеләр һыу килһә түләйбеҙ, булмаһа ни өсөн бушҡа аҡса бирергә тейешбеҙ тип зарлана. Райондағы барлыҡ ғаиләләргә лә ауырға тура килә, йәй айырыуса. Не знаю же, вот сколько лет без воды. Вот у соседей она берет тоже. Так что вот помогите, пожалуйста, нам с водой. Ауылда ҡайһы бер йорттарҙа ғына түгел, урамдағы колонкаларҙа ла һыу юҡ. Кешеләр уны шишмәнән барып алырға, йә ҡоҙоҡтары булған күршеләренә мөрәжәғәт итергә мәжбүр. Хәйбулла районында бына бер нисә йыл ҡоролоҡ. Күпселек ауылдарҙа эсәр һыу юҡ. Хакимиәттәр әлегә был мәсьәләнән ситләшә.